Paklongkam Kehai Ronghang Pathu Along BJP Mass Joining Programe kapaman pon. Paklongkam dirut so ahawar Kehai Ronghang Pathu along BJP Mass Joining Programe kapaman pon along. My chari pon kon kanchi model my pudula ing tehin mesi chari pon. Bangso Mass Joining Programe along PCLC Congress asong along bench okpon si bang 120 bang pu bang pietum BJP asong chipo okpun. Bangso Mass Joining Programe may along imiledor sing Ronghang asang hopen ipishal si asong atumki amai tin along ta 6 sidul kitab chepon ver laki ke thek po si amai tin long ta pon krilo ke thek atumki kitab pon krike pusira thingnu pachini pon bangso mai long BJP asang hopo atum ran atheng no pishal si asong aphan karbok pon alam thi chimit mi pin pensi lam thi arbok pon si mai pajut pon lapen halapu Paklongkam dirut pi ahaba arat atum aphan ke joy pen Longli pataki ICCM Dr. Churam Ronghang adiding pensi pajirpon. Bangso Mass Joining Programe kapaman pon along manping alihiki ICCM Dr. Churam Ronghang lapen MP Horen Singh Be lapen MLA Dor Singh Ronghang Vidya Singh Anglong lapen KEC Chairman Raju Tiso lapen Deputy Speaker Ajit Kumar De lapen EM MAC lapen Board Chairman pen Chenglok BJP Chikroy Arat Atum RDGP ponsi mesen men bachun pon. Korkantia konsensi Kehai Ronghang Pathu aklam ini on hari sira doning koi don den in lotsi kini ke ram chat sang hari sira don hari sira doning koi bang lase ala APSMC don si youth march authority atum do last ticket claim la perlo pu PCP ni ke den kona mai lasi asoke den kona mai lo darne tu MP MLA, local MLA, Karbi Thomas Council Speaker Deputy Speaker Penchenglo, EM, MEC, Board Chairman, London Secretary, Bang Sideng, Ponlo, BJP Party long Pilpet, Lang Punagan, Rapen Pusi, Nanti, Bang Anglong, Rapen Alang Kumahinta, Lam Jai Ponloje, PSLC Tunke, Larapon Kanta Pukantu, saya yang ding lok sih kedeng, porsi itu kekoi crazy itu mata kelaben sih kon itu BJP long sih itu, nanti power pon BJP long sih itu nanti pun sih itu cingwai cing saya kan sih itu polisi ini rakyat BJP long nanti power itu selang kita, ini kan sih selang itu kita tinggal pun sih Tong muka pandak dikrut pe langsung anang kipale ji panto wara puthak pilo war pe ni bangke isia bangke Chief Minister isi special package war Karbi Anglong isi so getting to Karbi Anglong 26 consensi yang kangalong lasi hola dokmuka pen up to so jenggenda consensi an kapili ji hola so war bang dan survey bomlo la kame ye MLA election apra ka petang pon ji apamsi nona Chief Minister mangke lancar chipi pon la pen modak Kehai Ronghang Rongsor pinpulo ni khanang pito modo ada pen stage pen jenglok development pen jenglok war pen jenglok la penala picnic spots masuk develop nahi pen jenglok la hai sang dengke lage non ke wangi MP election aprang sit ada claim pon tapi sir border pun ada ni tum chingwai ching sai lo la border ke do acuman kumben de ching de tham si sat team ko isi ada kora punta da mo chipi salo lo abi to se chedon si nanti ke agata sambilo apenke Karbi Anglong along leke tum kana kacha ka itu mage kopai lo isi tumang da etil itu mangke ya along apeka tum cumang dar sucengen ta konsensi long cumang itu mana petikan dipin le itu bangalong le ke dulu di posisi itu bang petikan alang tumbang sangri non market musi on ke border market ini contohkan ke son komite puisi seng border area protection vigilance committee puisi seng no so seng ben si ada border person to protect itu nah hala to committee ben sing lagi saya dalam kami Karbi Anglong